Oke, laranjang buat ditempuh sakari dahan kami pelalu lima. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di bangkaulu penembak kapa di muaro bari ampun kami dek pangulu jawi assalam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami jauh lah kami turui dakek lah kami jalan. Lah tibu di kampung mamak jerin sana di si junjuang semalam kini. De elok bahasa orang risiko Allah dimbau di bonaya tiba kami dah bukan pintu datang kami lah kambang lapiak laun juga siriah carano itulah sudah minum jam makan tentu karajo kami ansua nan bagurau semalam suntua badendang semalam nangko dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan kita. Copak panua kentang balanjuang kecopak anak tiga lua dalam daerah Minangkabau. Salam jasimpua kami anjuang kabakeni niak jemama uku ajaran kokok talampau. Kami nang ketek muda mata umualun setahun jaguang darah halun setampuak pinang. Baraka balun pendapek kurang pengalaman jauh sekali bapa mama tentang itu. Ibarat orang lawang baparak tabu mak kok kadang nyo tabok di buku panjang nyo tabok di ruwe. Kok ndak mani tabu sampai ke ujungnya beri maaf kami nek mama. Si cere di tepi banda kok rabah tolong runduan kami muda mata do nanggai jolang baraja. Kok salah tolong tunjukan. Kok rabah tolong runduan si cere rabah badaun jatuh hanya darah badarai. Kok salah tolong tunjukan. Kok sasek kami pantun. Kami membilang kurang pandai. Kali lawa di sungai rimbang nak rusuh mati tadabianya pukua duo. Kok gawa minta ditimbang mak berdosa ampun balabiah kawake mama nabasamo. Ibarat orang balaya mak lawi nan lawe kami sawang ombak nagadang kami tundo. Kok karam kami tentang itu. Lawi sati ranto batua. Orang dunia banyak kiramai. Batua kampuang surang-surang. Kok tabana minta disilami. Kok anyi minta bintasi. Baik itu kandak kami semalam kini. Kaganti Syria nasa Kapua, kaganti Pinang nasa Gato, kaganti perkenalan diri kami nang kabagurau semalam kini, mahibur dan sana semalam nako. Sima de mama jale-jale nak masuk tarangan cie-cie. Nan kawasan luang seperti nan biasa, dah Kamarudin dari Sungai Tarak Batu Sangka, nan kamarindang Ibu Rina dosen dari Batu Sangka Sungayang. Sebelah Kidamason Wati Sarwaso nan kabargen layu orang siko Eri dari Sijunjuang. Kita diiringi oleh DM musik dari Padang Gantiang Kota Alam. Babu oke sabaw ayolah mama jadi sana lamu benar kecik bu tambi lah seduan dah kemar atau nyai bare orang makan buat tu baca bismillah awak dulu. Awak manampuan negari orang harus minta maaf dulu. Nah, dah. Langsung tu derang-derang awak bukan?
Salam sama dia gimana minta maaf banyak alayuk bajajang kota lampau alay di mana kini alay oturan Ari tabia kain di mani ama tabia panti amanyo anai panti amanyo ama oi karame ninyoren inyoran lari sawa minta tabia kami bangi ama bakarasa nana samo anai nana samo ama bayrahure ninyoren ninyoran lari dinena Biya urang kini na langang alay bagura walikaya juwo alay olalay dikaya juwo alay okaram den dinyo alay tuan ay Koi ko ado kabe maranggang ama di paare sama lamko alay sama lamko alay karam den dinyo ama tuan ay
Wassalamun dema pandan badarai otalan lai bapa di ladang dewan dema kami bapa dan bapa di bintuang salamu bacara yang kandungan lai bati sanang sajon dema kami diara para sayang ay baringin ay ama adi pakanakai ama ay di bawa kedua nangari ama kantuan hari odindinoi ay de yakin mama asama waniya ama di kabupaten Sigunjung malam kini onde bangan dioy oi kapulang de ama awak kapulang tuan kapulang de dah manjar yang udang de ma oi kapulang manjar yang udang oi bagura udusana awak bagura langgan dua hati nanerisi alai nyosana mandeda lai nyosana di manyo Elo ay marchuna jiko malatui baureni ay pangkata lingo beko dia gianyo ay karan badanten ay bamulo badana kakurui hojalan ula siginya najulune kandang karamala badande lawatigo kami labadenda ama jawa jodang ake laitigo ama laitigo anta lariden ko ado kape oi namaranga ama indo paare malamko ama jamalamko jabailinu Aladen piki akan malam kini kareson alat aponan ambo pegang kini kondeda alat aponan bapegang sama lamko kan malalan suang deni ati ama antosinya banyak uang anda lariden Jalia ala sunnah malam kini bambeni bantu ada pamenan lagane indah ada alamat ini dia
baju jayu paminan kawan antara ari den rupa untu ape gunanya malu maladen ya uang adeso rupa ape talata raja ade inyo kalau banangko perhatiannya udah itu nan maunya kananyo rangka dia gina pakai organ singgalang saya nak pertemu ibu badan ayo awaran sadang setinggalan ayo antara adiden no